d'ASTI, d'Agence Interculturelle, an eise Projet sinn u sech d'Power Rideren. Dat heescht, dat si Vëloen, déi mer op Generatoren uschrauwe kënnen an andeems ee pedalléiert, kann ee Stroum produzéieren an eng Animatioun domadder alimentéieren. Mir hoffen alt, dass dëse Projet d'Leit besser uschwätzt, wéi wann een en einfache Stand huet, wou een hannendru sëtzt an dee waart drop, dass ee bei ee kënnt, fir datt en dee ka froen, ob e schonn an de Wahllëschten ageschriwwen ass. Hei huet een eng Animatioun, et fiert ee mam Vëlo, et kann zum Beispill Memberen aus dem Gemengerot sinn, déi mam Vëlo fueren, déi de Stroum produzéieren. Et kann awer och sinn, dass do Vëloe fräi sinn. D'Kannervëloe kann een och mat aspanen, dass Leit hir Kanner kënnen dropsetzen. Da kënnt ee mat de Leit an d'Gespréich. Et schwätzt een e bëssen iwwer Vëloen, et schwätzt een iwwer Nohaltegkeet, well et jo och eng ganz nohalteg Geschicht ass, fir säi Stroum, seng Energie selwer ze produzéieren. Et schwätzt een och driwwer, dass et wichteg ass, dass ee solidaresch ass. Dat heescht, réischt wann een zu e puer ass, Da kritt een deen noutwendege Stroum, fir och kënnen eppes ze bedreiwen. An da kann ee se an engems och froen, ob se schonn an de Wahllëschten ageschriwwen sinn. A vläicht huet ee jo sur place eng Persoun aus dem, aus dem Bureau de la population, déi d'Leit dann direkt iwwer de Computer, deen doduercher leeft, dass d'Energie hei produzéiert gëtt, kann déi Persoun vum Bureau de la population d'Leit dann direkt an d'Wahllëschten androen. Da geet dat alles an engems. Dat Ganzt kann ee sech virstellen am Kader vun engem Duerffest oder vun engem vun engem grousse Fest vun de Kulturen op der Gemeng. Kann awer och sinn am Kader vun enger Journée d'inscription oder soss all aner Geleeënheet. D'Gemenge kënnen dat gratis zur Verfügung gestallt kréien. Se brauche sech just nëmme bei der ASTI ze mellen an da geet dat.